like this, na you wake up, we go read it. Yesterday, na Oga Elliot na you drink, wey almost turn you to idiot. This morning na Origin. Brosa Okoro now. The nearest thing you go make your companion now. Leave me, joor. I dey mbo. Leave me, mbo. So what of if later later we come find out say Oga no tuama 6 feet at the door, Oga come come back, wetin you go do? Hey, bros, no dey reason that kind thing, bro. Oh, no, don't even think about it. Ah, what kind of joy is that one now? Bro, you wicked. Bros, why you go even reason that kind thing? Why you go even thought about that kind of thought? E no good now, bros. How you go reason say Oga wey don go 6 feet, come later tuama come back? Where you wan make I tuama go now? Bros, no dey talk this thing at all. No talk it again. That one no be why I call you this morning. You know say I don find work, I don find work, I no see work. Now, I get business idea. Hey, oya, talk it now, talk it. You know Bros Jagaban? If Bros Jagaban carry black eye glass wear, carry stick, and hold him hand enter market, you no feel say he go dash us money? Why you dey laugh? Iboriso. Wetin you dey talk? I say, get Iboriso. Wetin you dey talk? I know that feel. I know that feel. But I just talk am small. No be cause I cause you, my bros. This your head with your cap. When you dey wear like this, sometimes dey leave am like this, make breeze dey touch it. Or better still, wear it like this, so that breeze go dey pass through here and pass here. Bros, this coconut head no good o. Wait, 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 wait. You see this head? You know why hair no go gree go for this head? Na because na coconut head. I get sense. You no get sense. I get sense. You no get sense. I get sense. Bros, you no get sense, bro. You no get sense. I get sense. See this thing wey you dey talk, no go reason am with Bros Jagaban o. E go give you uppercut o. You go like am. You no go like anything. You go like am. You no go like am. No, Iboriso, coconut head. Kai, this life no balance. Say person go go school finish to get work na wahala. That's if you no know person for this life, you no fit get work. Kai, I no understand. 4 years in school, I finish like this. Go, I go come carry file again another 4 years. God forbid! God forbid! Flamingo! Flamingo! Tufiakwa! How someone go use 4 good years take go school, go to another 4 good years take carry file go look for job? Abeg, e no fit happen jare. But I no see the work, file work now. Wetin dey do that one? Happy independent. Nigeria is 62. 62 kill you there. Happy independent. Nigeria is 62. Bros Jagaban and Bros, make una forget this thing. See, I don dey use my two two eyes since when Madam Oga Tuama enter 6 feet. Una no dey take care of me again. All the thing wey una know, make I come outside. Wey una know, na una sef. 4 years. 4 years. Una don ask me, how far na? You don go your own? Mm-mm. I don go. I no see. Now I choose.